Bir Bikram Jamatia ha dophani bagwi kubuni bosong bai bwtharjaknai thwima salno muitu khaiwi ADC hapang tei Tipra Motha kwthawi mangthongo khum boklaikha tei Killa amchaio bo Bir Bikram Jamatia ni thwima salno muitu khaiwi borom riwi Tipra Motha rok khum boklaikha. Tabuk ang onurodh khlainai chini TTAADC ni Chief Executive. Bo achaimani sal wngkha 6 November 1947, 73. Apni jong sai mano, bo land restoration no twiwi mallodan khlainai chini TTAADC ni borom gwnang Executive Member, Fishery tai ARDD, Shri Rajesh Tripura Mohodoy. Aboni pore ang koinai chini TTAADC ni Chief Legal abo bini yakungo khum bogwi sonman rwna bagwi. Tei jotono koinai eke eke khum boknani bagwi. Norok nukha chini loge chini okra rok bukhuk rok tongo. Tini salo 1973 Teliamura subdivision ni Gairing Kwkham. Jodi ang mistake khaiya hinkhe je oro jaga o tini hai salo chini thwi thanai takhuk Bir Bikram Jamatia bo hani bagwi chini borokni odhikar ni bagwi lorai khai thwi thangkha je o salno romwino chwng TTAADC rok chini bubagrani leadership bai je chini dophani bai jara fight khai thangjak chwng oborokno pogla khinwi chini jatini bagwi je kok sanai lorai khinwi omo hai rokno chwng pogla khinwi chwng borokno borom rwi bini thwimani salo chwng moito narwgwi chwng bono moito narwgwi khum rok chwng rwlaio. Hwnkhe omo hai kheno phainai salrokbo je chini thwi thanai Bir Bikram Jamatia bono chwng moito narwknai. Ar omo hai khe je chini jatini bagwi fight khainai omo hai rokni oro chwng kwbangma swrwngthai tongo. Selfish wngyawi, selfless wngwi chwng kind heart wngwi bahai khe chwng hamjaklai chwng kwthalai chubalainai chini life mane chwng daily no fight khaitai. Tabuk chini oro kwbangma borok tongo, chakri khainai. Chakri khainai rok bo office o phaio, duty khaio, omo kaisa boni daily life ni bagwi fight khaimani. Omo hai pori tongnai rok ba chini tangwi chana huk khainai, kheto khainai, amo rok bo daily life ni bagwi struggle khaimani. Chwng life mane struggle ma khaio, ar chwng swrwngthai okra rokno chwng bahai khe soman rithai, chini odhikar ni bagwi je kok sanai chwng borokno bahai khe encourage khainai chwng. Chwng kaisa bai kaisa chwng bahai khe romwi tisalainai, chwng oborokno ma uansuk lainai, jotono hambai. Media songno ani kha kaham bai ang hamjakmung yaphai. Tini jotoni siu sai mano Bir Bikram Bahadur Jamatia. Tini 10 May bo tini thwimani bo jan khe sak sir no rangma yakarmani sal. 1973, 73 o bo tini tai 10 May o tini Jela Porishad ni bang Sixth Schedule bo ha ni bangwi hostantori jomi pherot hinwi tini andolon khlai laiwi tini hai salo bo thangwi kheto al chai chaimani. Baireni borok rok hwnkhe ne kebo jaga chini Tiprasa rok jaga ha ma paiya hinwi obai se borok dokhol khaiwi jaga khaimani jaga o tini takhuk Bir Bikram Bahadur bo thangwi jaga seimani tino. Oino dophani borok rok phatarni phainai rok tini hajar hajar borok kuthum laiwi bono jaga o no tini wani da bai latha bai khlai kolom bai khubai khlaiwi aro no twisa bor kainwi tini gairing kwkha bor kainwi twisawi bono yaui simi tini kwthang jibon dophano bono bai sal bono chwng tini ni hai salo chwng kebo paui maya Tipra hani borok rok puila thwi rwnai chini Tipra ha o boni rangchak ha, rangchak o thwi khlainai borok chini dophani bagwi bono chwng khlai rwio. Tini oro kaisa chini, oro tini chini society jora ADC ni bai tini saktharma bai tini oro kaisa murti khlai rwjak. Oro no tini takhuk tongo ani Rajesh Tripura, tini chini Monihar tongo, oro joto chini bwrwi rok bo tongo. Bono tini muitok khlai laiwi khum barsa phano bono kwthar sal hwnwi rwlainai, hao muitok tonglainai hwnwi chwng rwlaimani sal. Haini bangwi je jaga bo tonglathok ani bukhuk sorok takhuk sorok o Bir Bikram tini achaimani salno, 10 May no, jotono thwimani salno jotono uansuk laiwi tini je jaga tongphano bono aswk bachai phano je tongphano bono khum barsa bono kisano sarsa phano mukumugwi bono boni atta santi malang thani soron khaijak di ang kobokjago. Jotono hambai, ang khulumbai jai. Tini chwng oro Khumulwngni main building ni bwskango chwng phailaiwi oro kaisa kok kwcharmani lukurokno obo wngkha oro chini bandao tongo chini EM saheb Rajesh Tripura, chini jottoni se okra kuk TWF ni advisor committee ni chairperson chini bai Pabitra Bhakti Jamatia, chini bukhuk Gita, Butini, Mala, Kohima tei jotto bukhuk song jotono no hambai. Chwng pogwi thanani kok ya. Chwng jara o jorao achaiya kho, 1973 o baksa achaiya bo tongwi mano. Borok sibo siya o kokno. Chini takhuk okra borom gwnang Bir Bikram Jamatia tangwi thwina nangkha. Tangwi bini mangthong oro kaijaknani nangkha. Abono bo sinani banda chini borok rok. Belai kheno hambai maya phoro puilano chini bubagrano, tai bubagrani bisingtwi khlai chongjak chini TTADC haphangno. Tini bubagrani bisingtwi TTADC haphang phaimani yagulono obo hai khe hani bagwi, dophani bagwi je langma arinai borok rokni oro mangthong kaijak kha. O khorokthamni bisingo khoroksani thwimani sal, chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiani thwimani sal khe tini. O salno chwng bisi brum brumno belai kheno chwng borom riwi bini yakung yaphango wngya khe ba bini mukti bwskango chwng khum barsa phano bogwi bono sonman rinani nango. Abo chini bororokni bagwi jaga seklainani, chini Tiprasani jaga phirok mankha, chini Tiprasani jagano phirok nasinai hinwi je somoyo bo andolon khai tongphuru o. At kaisa buini dophani bororok ha seknairok bono phaiwi olonga bai subui butharkha bini twisao, bini kheto bono. Abo sabni bagwi, bo sudu bini khetoni bagwi ya, somosto Tripura hani chini hano rokha khainani bagwi bo tini langma arimani. O salno chwng pogwi thanani kok ya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi tinini simi tamo chini bukhuk song wngthun, TWF wngthun, YTF wngthun, Tipra Motha wngthun, jara Tiprasa, jara o hani bwsarok, chwng jotono party colour bai ya, chwng chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiano muitu khlaiwi tinini salno chwng muitu toniwi bini mangthongo chwng khum boknani nango. Aboni bagwino tini chwng atkaisa ringlaiwino o salno muitu manwi chwng phailaikha oro chini bukhuksong tai o jorao TTAADC haphangni borokrok bai bo chwng time sim kwlaiwi kha. Abo belai kheno chini bo kwpal kaham, bongni bo kwpal kaham wngwi thangkha. Administration bai chwng chini bwrwi bodol ekloge jora kwlaiwi thangmani abo Kaitorni no kaisa chongjak, mwtairokni kaisa chongjak hinwi chwng uansugwi mano, kintu chwng salaijak kwrwi. Aboni bagwi belai belai khe hambai ma yapharo, chwng obo hai kheno khalini jorano bo chwng muitu narwknai, khalio bo chwng obo hai kheno chwng bono borom rwlainai. Tei kaisa bini kamio bo haino program kotor, panda kotor choli tongo, Garing Kwkham Duski o, Morkami Awaro, aro bo program choliwi tongo kaham khaiwi. Obo hai kheno program bolte bono muitu khlaimani program. Bono chwng pokya, bo omor tongo chini bagwi, bo thwiplaiya tongo hinwi abo uansuk laiwino bo chini ha tai dophani bagwi samung khaimani bagwi obo hai uansugwino muitu khlailai tongo. Chwng jara Khumulwng amchaio tongnairokbo chwng bisi brum brumno o salno chwng pokyawi chwng obo hai bebak chwng muitu khlainani bagwi ang jotono no kok kwcharo, jotono hambai. Chwng joto saimano 1973 o tini theke 50 bosor swkang chini takhuk Bir Bikram Jamatia bo jomi hostantor dabi no twiwi jephuru sutchar wnglaio, aphuru o andolono bo khoroksa sohid wngkha. Tripura o Tiprasano mwthangna bagwi kwbangma sohid wngnairokni bisingo bo khoroksa belai kheno onnotomo hwnwi chwng saimano. So bini contribution, bini je dophani bagwi thwi rwlangmani abo chwng thwiyachak chwng muitu narwknai. Bini thwimani biboron hwnkhe hai, bo jokhon bini jagao thangwi al chuai tongphuru, bono kwbangma wanjwi bosongni bororok phaiwi bono akromon khlaijak. Bo bini safeguard wngnani bagwi pukhiri o habwi atmogati khaina naikha, kintu pukhiri par guriwi borok olonga twi bono naisingwi tongo. Bo jokhon twini pepla sai phaio, aphuru haino hai bono olonga bai sulu. Mane belai kheno mormantik, uanamasingcha tei kirimasingcha belai kheno bwkhao kha nangnai moto khlai bono butharmani itihas chwng nukha ba khnakha. So aboni bagwi chini jati ha dophano bo safe side o tlangnani bagwi i chini beaini bagwi je chini jagarok kochok thangmani abono kiphil manani bagwi je bo andolon khlailangmani, je songram choba khlailangmani abo Tripurani bororok, Tiprasa bosongni bororok abono muitu narwk thai kwlaio. Abono rwksawino chwng tini o jaga bini mangthango chwng khum kwthar boklai phaikha. Bini atta hamesa khakchangma manwi tongthung, abo chini duaimung tongnai. Hinkhe obo hai kheno bisi brum brum bini abono chwng palai lainai. I kok rwino joto joto hamjakmung tei kha kaham yapharwi ani kok samani oro no mwthangkha, hambai. Boni yagulo joto. Block committee ni wngwi chwng chini late Bir Bikram Jamatia no muitu narwknani bagwi joto oro phainai, specially hachal sapha jotono majaga muchugwi phainai rokno ani khapangni hamjakma. Tini chwng belai khe muitu khaithai chini late Bir Bikram Jamatia, bo achaikha 1947 6 November. Bono chini hani bagwi Tripura hani itihaso puila boni life jaga ni twiwi jibon rwnai. Hinkhe bo thwimani sal tini hai dino, gari kwkha, 1976 o gari kwkha, gari kwkha o bo jaga selaiwi kolonga bai sujagwi thwikha. Tini chwng muitu khaithai, twmani hwnmale bo selflessly sak sakno yakarwi boni jan pran jatini bagwi ba chini hani bagwi romani bagwi. Tini chini bagwi bo inspiration wngnani bo, boni theke chwng sikha nathai je self interest ni sakao jatini bagwi, hani bagwi first priority rwui chini life no chwng nangphuru khe dan ma rwnai. Tei sikha nathai bwskang salo bo chwng jephru phano hingla khe bono bwskang songwi boni hai khe selflessly sak sakni hamjakmano yakaui jatini bagwi, dophani bagwi, hani bagwi nijeno dan romanai jat khe chwngbo agoklai bai janai. Chini joto oro phainai, specially chini joint chairman, chini vice president, chini YTF ni center ni Siba tei chini secretary, chini sub zonal chairman, hachal phano phaibaiwi chini land ni bo joto phainaino ang belai khe khapangni hamjakma. Tini hai salo chwng inspiration nathai chini jatini bagwi chwng bwskang agoklai bai janai ang nirokno koiwi. Bondo declare wngje number ni. Bon yagulo ang koi. Hai hai boni yagulo koinai chini TWF ni president phai sokphaijak, bono bo chati muchungmani bo koijak. Hingkhe phaidi, chwng tini chini late Bir Bikram Jamatia ni thwima salno palaiwi chini oro phai manjak chini.